halina tayo mga best. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paagilin sabay-sabay na paglaban kontra basura sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niya to nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ng hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kaniba-ibang partner agencies, asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Mga tugang, maray na hapon po sa Indo Gabos. Welcome po sa programang Kaya, digdi po sa DCGB. Kumusta po kamo Gabos? Maray na hapon po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, mga Bicolano, Bicol Region. Good afternoon po sa Indo. Siriman mga tugang, mga parantabay niya to sa buong Kabicolan, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programang Kaya. Mga nakatutok po sa tuyang programa worldwide. Good afternoon po. Inipan sa Indong amigo sa radyo, Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga, maray na hapon tabi, kasabay niya to si Chief Ramer, si Kuya Nems Flora sa Technical Department sa Facebook. Kasabay niya to dyan si Kuya Jerome Martinez. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, mayong iba, Henry M. Sabi nga ni, mga tugang kan sa tuya na ngunyan tabing aldaw, ngunyan pong bulan, ang pigaapod tangon niya na selebrasyon mga tugang kan Women's Month. Ano man anggad ang pwedeng papel kan mga kababaihan pag-abutabi sa environmental protection and preservation? Paano daw yan pwedeng ma-involve? Asin po ano man anggad mga tugang an mga dapat gibuhon para ma-involve ang persona? Hindi po mga tugang sa probinsya Canalbay. Tampo kaya ngunya na pag-aaga, apudan ta ang paghapon, apudan ta mga tugang an gobernador. Apudan ta daw tabi Chief Ramer, an gobernador, natabay at Chief Ramer ang pigataram ko Kuya Nemi. Garo pig-isip ko na garo ang lawas ni Ramer mapareho sa imo. Gare
mapareho sa imo ang lawas ni Chief Ramir Tanay. Diba? Apo nanta akaw karo ang sa tuyang resource person ngunyan, mga tugang kakaurontado si Governor Glenda Bungao. Ano man ang gadang sa iyang opinion bilang pamayong mga tugang kan sa tuyang probinsya? Apo nanta po mga tugang an sa tuyang acting governor ngunyan tabing pagkahapon para siya iyang sa tuyang nagugon. Ang sa iyang opinion, may kinaraman po mga tugang sa bagay na ini. Buda, ano man anggad ang kwan, ha? Ano man anggad mga tugang ang programa kan Albay para po sa siring na bagay. Yan, ha? Nagring mga tugang ang cellphone kan sa tuya tabi na governor sa probinsya kan Albay, ha? Bata, ano yan? Baka busy ni. Pero nag-confirm siya sa kuya na dapat makauron ko sa ngunyan mga tugang na aldaw para po mga tugang sa nagkapera niya itong mga kahaputan. Ha? Sinimbag niya ako kaso hapon. Kan kaming duwa naghuron mga tugang din po sa ano yan, through cellphone. Ha? Anyway, basta na. Katod-taod, pag nahiling ni Governor sa tuyang apod, baka tabi ano yan, baka tabi makahuron tango niya na paghahapon ta. Ngunyan baga Women's Month, ano man anggad ang partisipasyon mga tugang nido. Kamong nagantabay ngunya ay ayan. Baka base lang. Ano man anggad mga tugang ano yan? Ano man anggad ang kwanta, ang papel kan mga kababaihan pag-abot sa siring na bagay. Buda, how to get involved, how to get involved mga tugang pag-abot tabi sa environmental program, ha? Paano kita maging involved yan? Kaya ang ngunyan bagang mga panahon, igwa na baga ki ano yan, igwa na baga ki pig-apod na ano pud kaan? Gender equality, yan, ha? May mga pig-apod na gender equality, di ba? Ngunyan, paano man hanggang kita dyan makipagsabayan, ha? Paano tabi na ang mga tao, mga tugang, gari, maging parte kang buhay ta, mga tugang ang pagkamot sa satuya na kapalibutan ta. Kita baga, may mga instances kita na ang satuya, mga tugang na kuan, ang satuya tabi na sa diri, gari minapartisipar sa na kita, pag-abot mga tugang sa kuan, pag-abot tabi mga tugang sa may selebrasyon. After kan selebrasyon, wala na, ha? Dahil natabi kita ki ano man, mga tugang na partisipasyon, mga tugang sa siring na bagay. Buda, pero pag nagkakaproblema na, igwa na kita ki naririparo, mga tugang na concerns tabi kan sa tuya na palibot, duman na kita nag-ano yan, duman na kita mga tugang duman na tabi kita nag-uuron-uron, duman na kita nagkakaigwa mga tugang ki problema, may kinaraman sa siring na bagay. Kaya kung, alimbawa, di ba? Kung nagkakaigwa mga tugang ki, kung nagkakaigwa tabi ki makusog, mga tugang na pagbabaha, pag nagkakaigwa tabi ki makusog na pagbabaha sa kakita, mga tugang naghuhuron. Pero pagtapos kang baha, dain na naman kita, mga tugang naghuhuron. Yan. Yan tabi ang kuan, yan tabi ang problema ta. Mga tugang sa satuya tabi na palibot. Pagka aktibo kita, aktibo kita, mga tugang may kinaraman sa siring na bagay kung may nangyayari. Pero pag di nangyayari, di man tabi kita, mga tugang naghihirero. Di man kita naghihirero. Pero ang apot mananggad, pirasa sa tuya mga tugang na mga babae, anigwa tabi kidakulang pagkamuot mga tugang sa environmental program. Chat ko na, mga tugang si Governor Glenda, baka nasa meeting o ang sa tuya tabing governor, mga tugang sa probinsya kan Albay, taod-taod, sususugon ta iyan, mga tugang kun tabi ang mga pwedeng gibuhon, di ba? Kita nagapartisipar kita ngaya sa clean up drive, nagapartisipar kita sa sustainable practices, nagakaigwa kita ki paglangkaw kan kaaraman tungkol sa environmental issues. Pero sa iling ko, mga tugang, di ba? Sa iling ko,
kitang mga tao, halangkaw na sa tuyang awareness, halangkaw na sa tuyang kaaraman, may kinaraman sa siring na bagay. Ang problema talang, mga tugang, so, kung paano na sustain, sa tuya tabi na palibot, may kinaraman sa tuyang mga programa, may kinaraman tabi sa siring na bagay. Oni, ano da tabi ang gibuhon? Sabi digdi, 6 ideas to protect the planet. Yan, habang pigahalat-halat niya to an callback niya to kay Governor Glenda Bungao, ano? Habang pigahalat-halat so sa iyang pag-abot, pag-apod sigurado pag nailing ka to sa apod baka tabi mag-callback si Governor Glenda. Alright, now, ano na tabang pwedeng gibuhon para mga tugang maprotektaran taan sa tuyang planeta? Yan, pagayon na hapot ini. Number 1, tabi, ang pinag-uunan bagangon yan, climate change. Ang saroda pwedeng gibuhon, kaya pigigiribo tayo ni Permi, iyo mga tugang ang plant a trees. Magtanom kita mga tugang nin kahoy, plant trees. Pigigibuta na iyang Permi, magtanom nin kahoy. Pero pag tinanom ta na, natutugutan ta daw iyan mga tugang na nababantayan ta daw iyan mga tugang na magdakula asin mapangatamanan ta sa palibot. Ta sabi all environmental benefits that we get from these leafy giants, they offset carbon emission, decrease soil erosion, and provide food habitat for wildlife. Just to the name a few, tabi para dyan sa bagay. Kaya importante na tabi, naigwa kita mga tugang nin kahoy. Yan. Number 3. Pero I don't have to lang kumpira mga tugang ano yan. Di ko lang masabutan kung pira mga tugang sa mga pigtatanumta ang nabubuhay mga tugang an kahoy. Yan. Alright, ito. Number 2, protect public lands. Kita ng mga tao, dapat mga tugang proteheran ang public lands. Kaya ta daw yan. Kung ang kalaban mo dyan mga mayayaman na nagkakaigwa ki interes mga tugang na patituluhan ang mga pampublikong lote. Pag pinatituluhan mo ang mga pampublikong lote, dahil ka matagal, kung ang kalaban mo dyan mga tugang may influensya, di ba? Kung ang kalaban mo dyan tabi mga mayayaman, influensya mga tugang sa gobyerno. We are not sure databi na ang mga siring na bagay. Pero sabi digdi, kung poproteheran ta databi ang public lands na iyang pagsugaring kan mga tawasin kan gobyerno, iyan po pwede. Pareho ang kan sa mga watershed areas. Naroon naman sa topic takan uminaging Sabado tungkol mga tugang sa watershed, tungkol tabi dyan sa mga protection kan mga rivers, katubigan na sinibapa. Yan so topic takan uminaging Sabado. Hindi po mga tugang sa inyong programang Kaya. Alright. Number 3, host a clean up. Kita mga tugang, panginutan tada tabi ang pagtanom nin kahoy. Ay sorry. Ito lang. Kasago ka pa ngaya, paghili mo si technician mo si Chief Ramir Tanay, kasago ka pa. Number 3, host a clean up. Panginutan tada mga tugang ang paglimpya sa palibot. Ang paglimpya dahil pwedeng sararuan sana. Dapat databi ang paglimpya may weekly schedule. Tangani na magayon ang resulta. It can be easy as picking up litter around your neighborhood with a few friends. When you pick up trash, you remove physical hazards for wildlife, decrease a pollution of grounds, and protect habitat structure. And you can do anywhere, including rivers and beaches. Yan. Yung databi yan. Mga tugang ang pwede nyato na giribuhon para po mga tugang sa siring na bagay. Mapoproteheran databi ang mga groundwater. Mapoproteheran ang mga habitat na pinag-iistaran kan mga hayop. Asin kasabay ang mga salog asin rivers. Iyan ang dakulang challenge sa tuya. Ang apot, pera ang para limpya, pera ang para tapok.
Kaso sarong aldaw, may nasundan akong jeep. Nagmumotor ako, Kuya Nemi, kaso hapon, Friday kaso hapon. Nagmumotor ako kaso hapon. Motor-motor lamang ta. Paminsang gusto ko magparamotor mga tugang. Ano hindi ka nagparapakisakay sa auto ko na? Sukan baga? So gano'n din masayumahan? Gano'n baga, so daimo masayumahan na para sakay sa imong auto. Bagayon. Nun, adi? Alright. Sir, pwede po makisakay. Okay. Come on. Di pwede. Dapat mga tugang kita, igwa nin attitude. Now, ano itong nasundan ko? Nagmamotor na Kuya Nemi, salbatan. Uyang baga na so, ano po gaan? So, may pigasup so, ano po gaan? So, milk tea. Nasugong dangkunanggad. Kan pagkatapos niya mga tugang na maubos ng milk tea, hinulog sa tinampo. Pag unagod ka ito, okay lang, tahulig di hinulog sa hunibagang haling SM na maagi ka sa ano nga ning hardware yan. Luwas ka digdi sa may Casablanca Suite. Nagari alternate road yan. Yan. Maagi ka duman sa harong ni Kuan, ni Loria. Magi ka naman. Lumi nagatag talaga. So, salbatan na nga niya ako ini. Pinondo ko sa motor. Pinurot ko. Sinalot ko naman sa inutang kang motor. Tamay salutan bagaan motor. Sandit man sa motor ni Mrs. Campanao. Diyo. Motor. Pigbubukod ko talaga ang buton ko. Pagpundo kan jeep duman sa may interaction. Baga, duman ang galagpundo sa may UST Hospital. Taningan ko utong so pintuan na kuan. So utong so naghulog kang kuan. Nga ako, miss. Uni po, so inulog mo kasubago. Darana sana sa indo. Dila mo ko yun yung sinimbag. Nga ako, kuan na po ini. Darahon mo sa indo. Duwan mo itapok sa arong nindo. Aram mo ko kuya nimi. Kinuaman niya. Dila mo sa kuya nagsimbag. Kinuha niya. Oh. Dahil niya managumid bidan ta. Alas, nagdangog itong ngunyan. Baka nagdangog itong ngunyan. Baka nagdangog itong ngunyan. Buda sumagurang. O sa bagay, ito masumbong sa magurang. Tadadagitan ni kuya Nemi. Kinuha niya. Dahil niya magabitan. Pag ako nagmumotor, nakamas ako. Tamalpugon baga. Nakamas ako. Tapos, naka-helmet ako. Oh, full face pati. Dahil nagumid bidan. Kinuha niya, kinuha niya, pag-gagokan jeep, diretso naman siya. Nagirilingan sa mga kapasayro, isa daw nga ito, ha? Isa daw nga ito. Kaya dapat kita, may naglilimpya, dapat kita, may care man kita, na di dapat kita nagtatapok ng basura. Tama? Alright. Number 4, excuse me po. Magayon ining number 4 na, guide na tabi para kita makatuwang sa satuyang planeta. Number 4, grow a community garden. Yan. Po yan yung sa Sagpon, may community garden ka mo. Sa barangay, sa mga barangay sa Ligas, may community garden sa mga barangay, igotabi dyan mga tugang ki community garden. Magayon da tabi ang community garden. Kaya, involved yan sa mga tao na matibay na magtanom. Ito mga green thumbs. Community gardens are shared places where folks can get together to plant all sorts of things. Kasarabay databi ang vegetables, fruits, herbs. Not only they do build bonds among the neighbors, they also absorb carbon support, pollinator habitats, and reduce shipping of food over long distances. Magayunon baga adi. Na dyan sa barangay mo, nagkakasararo ka mo, di ba? Dyan sa barangay mo, nagkakasararo ka mo, di ba? Pag nagsararo ka mo, tabi dyan sa barangay mo, magtaranom ka mo,
Pag medyo may pangaipo ka, o magi ka duman sa endong communal garden. Ang problema sa tuya, mga tugang na mga Pilipino, habutang magtanom, gusto kitang mangagad. Habo kitang magtanom, gusto ta mga tugang na kita mangagad. O kung bako habutang magtanom, pigbabantayan ta ang tinanong kan iba na maging produktibo na sa kata kita mga tugang makisusuyo na maghagad. Kung dahil mo taon ang dagit sa imo. Kung dahil mo taon na dagit tabi sa imo mga tugang ng ibang persona. O, sa kabaga. Anong klaseng paita iyan kung, di ba? Nagpaparapangagad ka, kadakol kang pasok mo dyan sa araw mo, tanawin ang kimaski na pwedeng mapakinabangan. Yan. Grow a community garden. Magayon. Adi, ito. Another one, sabi, help out wildlife. Help out wildlife. Tarabangan tada mga tugang ang mga hayop na nabubuhay sa palibot na dahil pagpara purulutanon. Maringanin ko niyan, ang awareness kan sa tuyang mga kababayan, magayuno na bagadi. Ang awareness ko niyan kan mga kababayan magayuno na bagadi. Ilingon nindo, ako gustong ko ng paita. Nanon naman nindo kuya ni Mikang grabean ba sa palibot Nagluluwasan baga sa mga sawa, di ba? Kanagluluwasan, mga tugang sumanga sawa. Anong giniribok ang tao? Nag-apod sa satuya mga tugang. Ipinagpa-rescue sa to sumanga sawa. Ang ginibutaman, hinatod ta duman mga tugang sa wildlife. Hinatod ta mga tugang duman sa wildlife. Ano baga? Kaya, takon iba-iba ko yan may sabulo. Kaya ito, ay nako, kung iba-iba, kung iba-iba mga tugang sabulod, pag nailing mong sawa, paita na ngayaan pa dita, pulutanan ta, diba? Pulutanan ta ngaya pa di. Tayang baga ngaya na sawa, ang taba ngaya kan, bulong sa lugad. Iyo man ang ganito. Kaya may sawa kaming nako big bulong sa lugad, buda. Ang apdo da kan sawa, aram ko yan, may apdo. Nadagog man sa barangay mo na, ang apdo da ang mga tugang kan sawa, bulong sa kulog kitulak. Hindi ko nadangog na rin doon sa sendong mga lugar na. Kaya ang sawa, pag didakop yan, ang pipakinabangan kan mga kababayan dyan sa tuya sa palibot, iyo tabi mga tugang an apdo kang sawa. Tasabi, bulong da iyan mga tugang sa tuyang lawas. Di ba? Ngunyan, ikaw talaga ki mga tao na mga matibay, mga tugang na magdakop ki sawa. Dakulon ka yan. May talent sinda kung paano mga tugang didakop ang sawa. May midbid kang paradakop ki sawa. Ako dakol. Alright. Sabi digdi, volunteer to help out wildlife rescue and rehabilitation program, doing animal care or administrative work. Bird rehab is a pretty common type of rescue program, like International Bird Rescue, Wild Bird Fund a wildlife rehabilitator near you. Ako kuya Nimig, ako sa harong kisarong kahoy na dakula na pine tree. Ayunin na si Vice Governor Glenda. Onin na tabi mga tugang si Kwan. Onin na si Governor. Governor, maray na hapon po. Maray na pagkahapon, pasensya na tabi, VP Henry, medyo, day po mo niya na kuryente digdi sa Primer Distrito kang Albay. Ay, sus ko.
kung ako ang gobernador, baka lang ko ang generator na buong first district. Ang GCP daw ang reason. Kaya, Grabe Mhm. gobernador ka, bakalan mo gisarong generator ang buong first district. Ano? Grabe, ate. Di pa lang, yung mananggad, may kuntabi ko, may advisory. May advisory mananggad ka sa Oo. bago sa Aleco. Kasubagong ani tabi kang pag brown out nagapod Opo. ako sa Aleco. Sabi ko brown out po tabi digdi sa ginubat. Sabi niya ay gob gari busy hun ka po ngayang maray. Di ka po ngayon na araman. So advisory na talaga mo niya na aldaw po May alas 6 hanggang alas 6 wala talagang kuryente. Sabi ko ay pasensya na po. Then sa kabaga. Pag huna ko baga digdi sa nasa ginubat digdi Iyo. sa area me. Buong area Minsan po dyan. pabarog kaan. Oo. Bay sa Pero nagom. VP Henry, bihira naman po ini mangyari Yung baga, na nagkakaigwa paminsan-minsan. kitang... Paminsan-minsan, ha? Oo, paminsan. Ako arog kan inot na halos. Yes, Surong yes. simana o sa sarong simana, dakol na beses. Kaya Opo. nagapasalamat man kita sa Aleco. Yeah, correct. Sa totoo lang, Gob, kuha na ngunyan, dakol na sindang improvement tabi, kumpara kan mga enot na kan Opo. mga taon. Magayon na ngunyan ang improvement kang Aleco sa sa servisyo ninda. Nahiling na Tama improvement. yan. Opo. Anyway, Opo. And magayon na piga umuta man sinda. Bakusa Yeah, na every correct. time na pag puro pag Tama. diba? Pero ngunyan, talagang kaipuhan taman umawon ang mga indang serbisyo. Yes, totoo lang, totoo po. Okay, Gob, madali lang po pag mensahe muna, greetings muna sa mga listeners na tabi ngunya na aga. Ano yung ngunya na hapon? Oy, marhay na hapon po sa gabos ng mga komunidad CGB and Happy Women's Month lang. Yes, Happy Women's yes, Month sa gabos yes. na nagaantabay ng mga kababaihan pati Opo. naman sa mga lalaking nagmamahal sa mga babae. Happy Women's Month. Salamat. Tagaro, kasabay ako naman sa ping-greet mo, Governor. Diba? Yes, magayon. At saka sa mga lalaking feeling babae. Yes, Yeah. sa mga pusong babae. Nakamadamong kita ni Billy. Baka busy ito ngunyan ta medyo mainit digdi sa Premier Distrito ngunyan. Opo, okay. Gob, salamaton po sa oras mo ha, sa pagkapuntabi ngunyan hapon. Anyway, sige. Primero, tango niyang baga sabi mo ka sa bago Women's Month, ano po sa hiling mo ang dakurang role kan sa tuyang nindo ng mga babaihan para makatabang kita sa pagprotehir, pag-preserve po kan sa tuyang palibot? Hiling ko dakulaon ang Opo. role. Ang kababaihan baga no, sabi nga ni all issues are women issue. Yeah. Gabos na issue dapat perming kairibaan mga kababaihan. And pag-abot po sa environmental protection, sa hiling ko basta permi lang po i-ensure na involve ang mga kababaihan. Opo. Pag-abot po sa policy development, sa decision making, and di ba kun pa anong aksyon ang tigdatauta sa gabos na mga climate change issues. Opo. Makakasiguro po kita na yaon ang partisipasyon kan sa tuyang mga kababaihan sa paglaban sa Opo. climate change and disaster risk mitigation. Opo. Permi dapat involve ang mga kababaihan. Yes, opo. Kamo tabi Gob na mga babae. Gaya ba ko man kamo difisilo no na i-involve imbitaran sa araw Alam kaning mo. kausa tabi Tama. Totoo iyan. Ang kababaihan, kaya nga ni sinda ang gari permita baga tiga involved, tiga Yeah. tagari madali sinda maski alas 8 hanggang alas 5 training Yes, o kung ano yes. pa man ang mga orientation, ang mga kababaihan may tiyaga talaga tabi. Opo. VP Henry magdangog. Yes, yes. And yaon ang participation ninda. Minsan natatakot ako sa mga kalalakihan. Minsan baga. Kaya Yeah, so kung yeah. maramdaman mo, so pang ini so pag rising 1 billion rising Yes, dakunan yes. po kitang kalalakihan na pig-involved pero half day lang ito. Yeah, So sabi yeah. ko baka bayaan tabi kami VP Henry. Tapos syempre mga lalaki baga Iyo, iyan. Pero iyo baga. nahiling mi naman po sa participation Yeah. kan mga kalalakihan. Opo. Kaya magayuno naman po sinda pagtawan ki mga Yeah. kaya na orientation. Opo. Gob, sa probinsya Kanalbay po kada ka magtoko na gobernador, may mga programa po kita na sa kababaihan na pwedeng mailingta sa pagproteher po kan sa tuyang palibot. Ang sa kuyang programa gayon, yeah. pag-abot sa quarry, Yes, yes.
dakula man po ang gari nagiging involvement kan mga kababaihan, Yeah, oo. especially pag abot po duman sa programa kang baybay para sa pagkabuhay. Yan, okay. Opo. Ini pong maabot na si Mana po 19, 20, 21, tapos gari 24, basta iyan po anom na aldaw. Ini po baga pa nung programang ini, Opo. hali ini sa revenue ka na quarry. Yes, And yes. gusto taman matawan po ning alternative na kabuhayan ang mga kababaihan pong mga parapala-pala. Ini po so inot na target ang grupo ning mga kababaihan na tawan ki livelihood training and assistance at the Opo. end of the training magtao po kaming kapital and so mga starter kit para siguro para maproteksyonan ang environment na bako na pong dakulon ang nagpaparapala pala especially sa mga kababaihan. Iyo So, mananggad. saro po iyan kang naghampang po ako lalo na sa mga taga malilipot. Dakulan Opo. po ang mga babae, may mga senior citizen, igwa man pong may mga badus nga ni na nag-arattend kang pa-meeting. And gusto ko po ining mga kababaihan na ini Opo. para naman makatabang kita sa environment, maproteksyonan ta, lalo na dyan sa malilipot na gari nasusobrahan na po ang sa indang pagpala dyan. Yeah, Kaya yeah, kahit po yeah. mabawasan po ining mga nagpapala, maikaagta po sa ibang livelihood para Yeah, kumita pa yeah. rin sila. Magayon Saro po. po yan. Saro po yan sa programa. Opo. Magayon gubiyan na involve ang kababaihan. Di ba? Kan mga inot baga ako, kan sa pa ako natudan ko na ngaya. Ang naghahanap buhay lang sa pamilya, so ama. Pero ngunyan, Oo. husband and wife na po, parte kan pag-provide nin nin mga pagkaon, etc. sa blambang pamilya. Ano po? Tama iyan. Pati nga ni baga sa Apaw, sa hiling ko Yeah, may mga programa sila dyan na Yo po. kababaihan na iyo po ang tigi-involve sa pagplant Yes, sa yes. community garden. Yes, Ini oo. baga mga communal. Sindaman po ang ako nagutubod ako once na ang sarong initiative led ng sarong babayes, Yeah, lalo na ining yeah. mga women organization, nagiging effective po sinda sa mga arog kaiya na Iyo po. kung ano man ang mga advokasya ninda. Talagang dai maninda po iyan itunungan hanggang dai ninda nakukuha. Opo. Oo, kaya dakulaon po ang pagtubod ko sa mga kababaihan po na makakatabang po sinda bako lang sa mga social services sa sariliang environment. Opo, okay. Sa pangkabuuhan po sa tuyang sa imong liderato sa provincial government Canal Bay, ano po ang programa mo para sa tuyang mga kababaihan tabi na sinda talagang matabangan bako lang sa livelihood buda sa iba patabing paagi? Piga pa kusog grabe ang satuyang pag-empower sa mga kababaihan. Diyan nga ni isa na po VP sa Kapitolyo. Opo. Kang kick-off baga, nagtao kitang recognition sa gabos na mga department heads na babayi, buda assistant. Yeah. Siguro po, Yeah, yeah. 75% ang babaying department heads and assistant. Lang talaga babae na. Yun man So ang dyan po ano. lang, Oo. 'di ba? Oo. Mahiling Oo. ta ang nagakapot kang provincial government kang Albay pati sa mga empleyado, sa mga Oo. department heads, mga babae iyan. Kaya once na Yeah. sinda nagkakapot, Opo. karani iyan sa puso ninda ang Yeah. mga programang pangkababaihan. I see. Okay. So with that, gari, ito, pero dok, tabi ko sa percentage ka ito kan so sa mga seniors baga na nataon na nindo so older, ano ito? Oo. Boulder? Nonagenarian. Nya. Opo. O boulder para sa Boulder para sa Albayano Olders. Yeah. Dakol Opo. pang babae naman tabi, Governor. Dakulo na babae. Parang feeling ko nga ni, mas Oo. dakulo na babae ang nakakaabot sa 100. Daing Yun man talaga. tabi, VP. Oo, Masdan mo po ang pigkatawan ning mga centenarian and even duman po sa nonagenarians. Dakulon ang nagahalawig ang buhay na babae Iyo. compared sa bilang kan mga lalaki. Yan ako na hadit eh.
Pero totoo daw po iyan. Totoo po iyan. And Yeah, mahilig yeah. po ang mga centenarian sa tigduduman mi sa Babae mga haruninda. talaga. Babae po iyan. Opo. Diyuton ang porsyento. Siguro tama talaga yan na mga 25% sana ang naghahalabaon ang buhay kang lalaki. Yeah, totoo. Siyempre gari kadaklan baga kay tulugom sa hanap buhay pero sa mga babae medyo relax lang. 'Di ba? Oo. Pag-abot sa araw ka na. Oo. Kaya minahala. Budak kulang sa bisyo tabi gayud go, 'di ba? Kulang sa bisyo. Siguro, Ano iba? oo. Posible. Tsaka kami baga pa, very expressive. Pag dagit, pigpapahiling ming, dagit kami. Yeah. Kaya very, ang stress sa muya, nagbabawas. Oo. Very expressive. Ang mga lalaki baga, minsan, maski dagito na iyan, grabe ang pagtimpi. Yeah. Kaya nakaka-stress din ang arog ka Pero iyan. nakaka-relate ka kaantabi go ba no? Ayun. Kaya magayunan po na nagkakahiriling iyan. And Apo. sa hiling ko ngunya na Women's Month talaga. Yeah. Na dapat partner talaga ang lalaki buda ang babae. Opo. Dahil dapat nagkukompetensyahan, Yeah, 'di ba? yeah, Na yeah. mataram iyan permina sa na ngayang mga kababaihan. Pero ang gusto man sa nakan mga kababaihan maging partner talaga Yes, kan mga lalaki. yes, Pantay-pantay kita pag-abot sa decision making. But Opo. ang participation dapat kang babae sa gabos na issues, kairiba po ang environmental protection. Dapat Opo. yaon po sinda. I see. Okay. Sa Kapitolyo Tabi, Governor, 'di ba? Ang saro sa mga programa na nahiling ko si mo ining pagata, 'di ba? Ito so gano'n nagparticipar ka mo sa 1 billion 1 billion Rising. So, 1 billion rising. Yeah, opo. Di ka permi ka aktibo diyan eh. Ano po ang gari nahiling mo diyan na contribution ka iyan sa Tuya Tabing Palibot? Ining 1 billion rising, more on sa violence against. Yeah, Bausi. Oo. Ay, sandali lang Sandali lang. Naputol si Governor. Madali lang ha. Tatawagan natin ha. Madali lang. Yan. Opo. Hello? Yeah, Gob. Opo. Hello? Okay, sige po, Gob. Go ahead. Opo, Go ahead. okay na. Opo. Opo. Ang 1 billion rising gari laban ini kang mga Bausi, babae. Bausi. Oo, sa violence against women. Medyo na iba lang iningon niya na taon kantig celebrate me. Ta dati po, kami permi ang nagtitindog para sa sadiri me. Yan, na yan. dapat arog ka ini. Ang naging iba lang po ngunya na taon, ang nagtindog po para sa muya, mga kalalakihan. Yan. Oo. Mga Okay. Iyo po ito sa grupo kan Airpat, sa grupo kang kakatropa o ini ang mga kalalakihan na parang tumitindig po talaga sila sa kanilang mga obligasyon Opo. sa pamilya. So inip so mga move. Ito Yeah. po so Yeah. Men's Opposed Violence Against Women Everywhere. So tulong grupo ning kalalakihan, nag-abot po kami sa more or less of 400 na mga kalalakihan. Ini po so nagtindog para sa mga kababaihan sa 1 billion rising. So magayunan po itong I see. okasyon. Opo. Magayunan po. Pag-aro ka ng programa Tabi Go, dahil ngaya nakasentro lang sa Bausi, dahil man napag-urunan kung ano posibleng mga against women, in correction Tabi ngaya sa climate change or whatever. Focus lang sa violence against women, ano? Nag-focus lang po duman, lang siya duman, pero Opo. magayunan talaga na ang kababaihan, Opo. dapat may mga programa man pag-abot talaga sa environment. Yeah, May saro yeah. po akong magayon na programa, kaining nakaaging aldaw pa sana. Oo. Gari, ang apod po sa inda, so mga mountaineers baga po ini. Yeah, yeah. May programa po sinda, Manay, Matibay ang Pinay. Ay, wow. Iba po dabas, sindang gari gender sensitivity training na ginibo ining mga nagasakat na mga babae. Yeah, So mga opo. mountaineers na mga babae. May ugaman sindang gari arog ka itong training and then kinabukasan Opo. nagsarakat sinda sa Mount Malinaw. Oo, sa Mount Malinaw. And ang sa Indaman Digde, iyo ang na dapat ang image kang probinsyata. Opo.
maging gari green tourism spot po Wow, siya. wow. Gari iyan ang sa indang mula sa Magayon. pagsakat ninda, magayunon po ito, tagari extra income po ini para sa mga women porter. Sa mga women porter, tagari may grupo po sindang mga women porter Opo. para po sa mga nagasarakat, sa mga mountaineers. And tig-involve po ninda dikian mga kababaihan. Very good. Opo. Governor, salamato na maray po sa oras mo sa DCGB. Mensahe po munya na Women's Month sa nagdadango. Go ahead. Ayun. Hello, Gob? Ay, sandali lang. Sandali. Gob? Hello? Hello, Gob? Governor? Sandali. Naputol si Gob. Madali lang Natagrimin na kung ano ang signal. Adi, madali lang. Naputol yung signal ni Governor Glenda. Madali lang. Okay, sandali. Balikan ta si Governor. Yan, okay na. Opo. Gob? Hello po. Yeah. Yes, napuputol kita. Oo. Anyway, salamaton po, Gob, sa oras mo sa DCGB. Ngunyan pong Women's Month, ano po ang mensahe mo sa mga albayano, lalo na po sa mga kababaihan? Sana patuloy nilang sabi nga ni ang mga kababaihan, minamahal yan, hindi Yes. sinasaktan. Exactly. Pero arog makan ang tugon ko man sa mga kababaihan na Opo. dapat ang mga lalaki ay hindi din naman sinasaktan. Wow. Minamahal din yan. Dapat Magayon. parehas lang dapat ang pagtrato sa lambang saro. And hopefully talaga maabot Opo. ang panahon, tabi VP Henry, Opo. na pantay na talaga ang mga kalalakihan sa gabos na larangan. Yeah. Lalo na po pag-abot sa politika. Very good. Na aram tabaga na medyo it's still a man's world. Yes, And I yes, hope yes, na mag-abot po yes. ang panahon na magdakol po ang leader ng mga babae. Sa Yeah. ibabang po talaga. Very good. Opo. Governor, Thank you good so luck tabi, much. ha? Good luck po sa imo. Mabuhay tabi. Yes. Mabuhay. Thank you so much. Opo, Bye-bye. Thank you so much. Mga tugang Acting Governor Glenda Bungao, may kinaraman po sa tuyang hapot. Ngunyan na pagkahapon, hindi po sa programa niya tong Kaya 12. Bago mag-abot ang alas 3 hapon sa tuyang programa, magbabalik po kami. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang
ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Ako na palaan ko. Bata Masiramonso. Bata Masiramonso hiling-hiling ko kan ano yan. Ano yan? Bata Masiramon. May pigsirip ako na kwan. Na iba kong pighiling sa Facebook ko yan ni na kung ano sa nang pigiling. Sa Facebook pa lang dapat ang pag-post na kwan kita. Dahil ka mas garo ka mang intention na iba. Pigi mas interpret ka, di ba? Ano? May mga tao ba yung minakurument na mga malaniton sa sadiri mong post? Nagkairiling ko so, may mga kamit akong nagpo-post. May tawang minakomment na malaniton. Pigo-kommentan, so nagpo-post. Yan bagang post nan. Personal na bagayan. Bakuya ko yan, eh. Sa iya yan. Kung di man mo kaya na bata ko niya na panahon, mainiton adi. Mainiton, puro kidit ano. Kaya nga nagpigupos ko sana sa mga nagkrapi-kapi, sa mga nagralakaw-lakaw, nagburo video ka. Para urintra ka dyan, masigyapot ka dyan tulos, sa mga arugan na mga pangyayari. Badit-dit, sana misinterpret ka, rimati ka. Tapa no, puro kita mga tugang kidit. Di ba? Ay, lahat na pala nakaarabot pa lang kita dyan. Alright, o di. So, yan po mga tugangan sa tuyang nagkaperang informasyon tungkol tabi dyan sa, ano yan? Sa tuya at tabi na palibot. Sabi kan texter ta, sandali lang ha. Ito, good afternoon tabihin. Tama po ang sinabi mo. Ang problema ta, tama po ang sinabi mo. Ang problema ta, kita reactive. Dapat talaga sa primero pa sana maghiro na kita. Ngani na ayos kita. Yan. Salamat po. Tama po. Ako nga ni sigan tanong kong kalunggay digdi sa barangay mi. Pag suda kalunggay madahuno na kadakol ng parahakan. Ang gigibo ko tabihin titawang ko na san sinda kipuon kang kalunggay piputol ko sa puon sabi ko itanom nindo. May tinaonan ako na insulto gayod na andito may tinawan ako na insulto kayo. Sabi sa kuya, kung nabo ka magtao, di dahi. Kiling mo na yan. Paano kaya baga? Gari maka... gari baga kaya kuya ni mi maka... Ngaya. Padi, pagkadalo nga tabi lamang ki mga sampulong... Ano ito sa pagkanso? Ano? STEM ito. Saro nga yung mga sampulo lamang na kuang kalunggay. Isabay ko lamang sa kusido. Ibis na, sige na nga, padikuan na. Ang gigibo man taman, padi o ni tabi
yaw na dyan may dahon na napuro, pinutol mo suso, sa nga kang kalunggay, yun itabi pa di, pagkakuha mo kang daw, itano mo, nga nanigwa ka man sa harong mo, kasi kayo panghagad mo. Pagko nakakatamarag kang kaiwal na. Gari kayo makainsultuhon man na Pading, unit tabi kuha na. Ay, natapanita, pinutol mo susa nga. Ay, pagkatapos, kuhaan mo sa dahon, tapos itano mo, nanigwa ka man lamang kay kalunggay, na pagtaga, kuan, mamatian mo man, kung anong pamati, kan tao, na nagkaparahagadan kay kalunggay. Bako na, ano yan, bako na, dakula na problema, dakula na problema, dakulang problema, ang kuan, ang dapat na bata, kita sa totoo lang. Ako ko yan masupon ako maghagad na totoo lang. Lalo pag nga, pare, pagano tabi kidawang kibatag? Tawang ka man tama. Paano pare? Gusto mo puro tula nagabos ang biyo pa. biyo kat pana. Ngaya, Padi, kumusta Padi? Ay, pagano tabi may madiki mga liman lamang na puro ka na ugbos kamuti mo. Ang gigibukan Madi, yung gigoyod sa buong halabaw bagang paklang ko yan. Gigoyod Padi itanong mo paguli mo. Sigang pangagan mo. Yan ang problema, Adi. Dako lang ang problema na. Basta sana makonsilo ang laban. Kaya, pag day mo man tinawanan kuya ni dagitsi mo. Bako iyo? Pag day mo tinawanan, dagitsi mo. Araw ka ito na, dapat na mag-igwa kitang communal garden sa kada barangay. Magayo, ako na kung maging official kibanwa. Saro yan kuya ni sa pwede kong programa. Magbugtak ki communal garden sa barangay. Ako gusto ko nga sa programa ni Kuya, ni Doc Joey Bitito baga. Ano ba, medyo kwanso iba ka ito. Pero ako gusto ko itong ginibo niya na, igwa kita ki, kalunggay sa kada barangay. Ang kalunggay baga, masustansyaon. Kaya naisipan man ni Doc Joey Bitito na, na magtarano, magayon ito tabi. Kaya sigang panghagad ta, mga tugang sa palibot ta. Sigang panghagad ta. Pag di kita nataonan, dagit kita. Grabe man niya. Maimuton man ngayang salbata na inigari man nga susaiya man ngayon na. Marasa pa ka ngayang pag guminurang ka ngaya, sigya putunta ka dyan. Aron ka nan, sa tuyang atitude, ninbuhay. Tama? Alright. Uy, tapos na ang programa ta. Sa Sabado naman kita magdarangogan. Mga tugang hindi po sa programang Kaya sa DCGB. Mabalik po kita alas 3 sa programang Pinky on Mo Baby. Taon, manano naman kita kiload. Manano naman tabi kita kiload mga tugang sa tuya na mga parantabay. Habang kita maistoryakan mga samno sa pagkabuhay nintawo. Magbabalik po kami. Magalipas lang kan mga patalasta sa Kaya program. Salamat po. Goodbye. Maray na hapon sa Indogabos. Sa inyong nadango ang programa Kaya. Abangan iraray sa masunod na Sabado sa parehong oras digdi sa DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya!